Ассаламу алейкум, лераме бусурба нах, йижарий, вежарий. Добрый вечер, уважаемые друзья, товарищи. Я Шамиль Хасаев, организатор митинга в городе Москве в Сокольниках. Нас известили радостной вестью о том, что нас услышали, приняли во внимание. И хочу вас всех поздравить с этой радостной вестью. В связи с чем митинг, заявленный ранее 13 октября, то есть завтра, он отменяется с тем, что мы достучались до тех властей, которые мы хотели, чтобы нас услышали. Спасибо вам огромное. Огромная вам благодарность, низкий поклон, человеческое спасибо. Ассаламу алейкум, Ӏийса, буьйса дика хуьлда, марша вогӀийла, Ӏийса, цхьа Делан къинхетамца, цӀера цхьа хаза кхаъ беана вайна, дуьхьал иштта вай арабаьккхина болуш болу некъ вай паччахьна гергахь тӀе а кхаьчна, Дала мукъалахь цо дуьхьал иштта во внимание принять дина вопрос, адам дерриг совцунна иштта дӀадовзийтина гӀуллакх. ТӀаккха цара хабар даийтина, иштта пока отменить е аьлла дуьхьал и завтрашнее мероприятие, и митинг в Сокольниках отменить йина йолу. ТӀаккха кхидӀа долчу хӀуманна шаьш накъосталла дийр ду аьлла. Дела реза хуьлда дакъа мел лаьцначунна, Дала диканца бекхам бойла, веза волчу Дала тӀаьхье беркат йойла, Ӏийса, Дела реза хуьлда хьуна. Ӏийса, Дала мукъалахь, болх беш ду, цу тӀехь дӀасакхехьийта ду хабарш, дӀахаийта ду, хаамаш дӀасабахьийта бу журналисташка, блогерашка, массаьрга ду, депутаташка. Цу тӀехь болх беш ду, Дала мукъалахь. И болх дӀакхоьхьуш ду тхо, Ӏийса.